Республикӑри ҫар комиссариатӗнче тӑваттӑмӗш кун мобилизациленисене салтака ӑсатаҫҫӗ. Ҫакӑ ҫывӑх кунсенче те пуласса кӗтмелле. Мӗншӗн тесен комиссариат вырнаҫнӑ тӗп хулари Илпек урамне автомашинсене ирсерен эрнипех кӗртме чарнӑ. Леонид Петров каласа кӑтартать. Ҫар комиссариачӗ умӗнче салтаксен ҫывӑх тӑванӗсем, юлташӗсем, ҫавӑн пекех ахаль хула ҫыннисем. Палланипе палламаннине пӑхмасӑрах кашниех пӗр-пӗрне хавхалантарма тӑрӑшрӗ. Тулли мар мобилизаци тӗрлӗ професси ҫыннисене пӗрлештерет. Кӗҫех алла хӗҫ-пӑшал тытакан салтаксем Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлев кирлине каламасӑрах пӗлеҫҫӗ. Филипп, сӑмахран, ҫар тивӗҫне 2010, 2011 ҫулсенче Алтай тӑрӑхӗнче пурнӑҫланӑ. Халӗ тепӗр хут повестка алла илсен турткалашса тӑмасӑр ҫар комиссариатне ҫул тытнӑ. Повестка килчӗ. Пӗр шухӑшсӑрах сразу по первому звонку килтӗм. Если килмелле, значит надо. Тон пуҫпа хӑйсене перекетлесе ӗҫлемелле. Пухӑннисем ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене тӗрӗс-тӗкел таврӑнма ӑнӑҫу сунчӗҫ. Ят тухнисем ытлашши сӑмах вакламарӗҫ пулин те вӗсем пысӑк яваплӑха туйни сисӗнчӗ. Чӑнах та, патшалӑх шӑпи паян ятарлӑ операцие каякансен аллинче. Ҫар комиссариатӗнче ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, маларах тата халь мобилизацие лекнӗ ентешсем пӗр чаҫре службӑра пулӗҫ. Авалтан пыракан йӑла-йӗркепе хӗсмете каякансене халӑх юрри-ташшипе ӑсатрӗҫ. Унсӑр пуҫне кашнине тӗрленӗ сӑмса тутри парнелерӗҫ. Ҫак управ палли салтака сыхламалла, чӗрӗ-сывӑ ҫаврӑнса килме пулӑшмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Святослав Петров.